Mamy DJ SC2 i zobaczcie, mamy Z9 i Z9 tutaj daje radę. Bateria już jest stara, trochę ciężko idzie, ale zobacz, daje radę. Nie sądziłem, że tak będzie. Z braku laku, bo siatki nam, nagrywanie nam się popsuło w Z6.2, zaartopowałem Z9 takiego gimbala. I daje radę. Dobra. Trzymajcie się. Taka